Oh, kardom kadokave aphanta, pini lethot nanglitum aphan video bonda ponlo, lasi labangso video ilitum kedamtang ilitum ka ingdeng phokep ra isi Karbi Rong Aje along festival KYF along viral boy labangso a video neli kedamtang penang apor neli lapuson Facebook along son viral labangso aso aphan theklonglo. Nanglitum kadokave theklongpo sitame labangso aso aphan details alamthe kelong ke ilitum jinso meme lapen inghon duk meme labangso aso aphan. Lasi neli labangso video bonda ponlo, lasi kadokave sita nanglitum kecheng pen ko-an labangso video langtha, anpente subscriber do-an lapen viewers do-an aphan sitame neli pen adap kimi kardom pajir ponthulo, kardom. Tangte friends atum, kadokave sitame ilitum ingdeng phokep ra isi angdeng ilitum KYF labangso along ason ason ke viral kedo kedovik sitame voiphit sitame labangso aso ke viral hedi ilitum theklonglo, inutvet si do. Inutvet si do mane aso aphan ilitum ketheklong kematha pen bang her suban sop o keprek kedo chet. Keprek do chet mane kopilo, labangso aso inutvet si Rong Aje along kelangdun. Rong Aje kelun along kekan along sitame inutvet si langdun, inutvet si totchon. Lapente ilitum ketheklong chini asap keprek chet abang ason je aso kedo kethak mane peri pen tanglok tame isi kejinso meme, inghon duk meme lapuson si theklong. Hala a video ke-en abang aphan sitame, hala bangso abang aphan sitame aso aso prek chet inutvet kelangdun lapen ahok ta chelangle pin chevar chevar pen langding. Laso aso aphan jinso meme ason si theklonglo. Voiphit sitame laso aso aphan penang adin abang ke lapuson viral viral theklongbom. Tame komat aso ne, komat aso ne, amen koson ne ilitum chinine. Voiphit sitame ari keding pen non putui an abang ke labangso aso aphan chinilo. Laso aso amen ke Harson Kro pusi pudam, anpente arta ke ningkan therok lapen ningkan therok si laso angbong si do. Details alamthe kelong abang labangso aso api apo ave Jangre. Jangre aso pusi chinidamlo. Details along name tuis time neli Facebook page along lapuson theklonglo, Tarnel Rongphar. Alangli labangso aso aphan kerapdam, kepidam, kepajirdam. Along totally alam ketheklong karilong sitame inghon duk meme. Labangso aso api apo avelo. Apunu hem si dun sitame apunu pok langjar hem si dun labangso aso aphan jinso meme. Sitame laso Tarnel Rongphar alangli labangso aso aphan kerap kepidam pajirdam sitame alangli isi Facebook along alangli lapuson ketok rat aphan pachini duk. Ke lason aje komane jongsi aning eme abang do, kerap abang tu abang tu derap tame labangso aso aphan pi pajir tame pu. Athema api apo avelo. Lapente apunu pok hem puson dodam ta kali. Jinso meme sitame laso aso aphan jinso meme si alangli aning keme ajoksi kematha keme kejinso kethi-o ajoine si alangli sitame lapuson kerapdam, kepidam pajirdam apot mesen ani chorolo. Sitame kadokave sitame ilitum chini api apo ave te kematha kesung mane kedo kethak labang ke ilitum chinilo. Monit atum osomar ke api apo along henlo aning chethe. Api apo along pen abhere ke aning chethe nahok ta avelo. Thik son ta laso aso aphan itum kejinso meme ke lason aje festival Rong Aje bang hayar api apo pen damtoi kedotoi kame kelangdun ajat sitame labang lapuson si ilitum theklong. Voiphit tame laso ba aso abang ke inutvet si ladak ta langdunlo. Ajat ason ta ave, kecho ason ta ave, ajat ta ave, kelem ason ta ave. Ta voiphit sitame kelanglo friends, inghon dukviklo kadokave sitame nanglitum tame labangso aso aphan anur kaprek kaprek atum sitame nanglitum kerapji kepiji pajir atum neng hang do pu atum sitame nangtum rap tame pidam tame athema jinso meme laso aso aphan. Lasi neli labangso video bonda ponlo, kadokave aphan sitame neli ahin pen labangso video bonda pon kechokche kelele do pachet pen tame do thai sitame nanglitum diya pontha. Tame neli ta labangso aso aphan kejinso kedokok ajoine inghon duk dovik neli ta laso aso aphan theklong pen sitame. Kecheng pen tame neli ason a photo ketheklong tame isi kematha prek chet laso aso aphan kopi, laso aso koson jat ma henten apo alam mane ke neli ta matha dolo he. Tame tuyan theklong ma ke ison pen ke hala neng dukdunviklo, lapente neng arong olo savet kerap pajirdam aphan van sitame neng chorodunviklo neli ta. Lasi pini video bonda pon neli ansi bonda machot po, dome thakme, kardom.